السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الأحوال أحبائي؟ J'espère que tout va bien. L'objectif de cette séance est d'apprendre à utiliser la fonction recherche V en Excel, la recherche verticale en Excel. Dans l'exemple, on a trois feuilles: feuille inscription, feuille note, feuille bulletin de notes. Feuille inscription contient un tableau dans lequel on tape les informations de chaque stagiaire. Par exemple, le stagiaire Ali est inscrit en comptabilité, son matricule est 120. Le stagiaire Ismaili Ahmed est inscrit en comptabilité, son matricule est 121. Le stagiaire Mehmedi Taha est inscrit en informatique, son matricule est 122. La feuille note contient un tableau dans lequel on tape les notes de chaque stagiaire. Par exemple, 120, de la note, anglais 6, français 8, les statistiques 9, 75, l'algorithme 12, 12 et la comptabilité 13, et ainsi de suite. La troisième feuille contient le bulletin de notes. شنو هو الهدف ديالنا؟ شنو هو l'objectif ديالنا؟ L'objectif ديالنا est de relier. غادي نحاولوا نربطوا entre le bulletin et les deux tableaux, tableau inscription et tableau note. Ça veut dire, il suffit de taper le code, ou bien il suffit de taper le matricule élève, par exemple 122, le système il va récupérer la filière et le nom et le prénom de l'élève اللي عنده هاد le 122. Le 122 il مشي le tableau inscription, le nom ديالو هو محمدي, le prénom Taha et la filière informatique. Alors il a tapé 122, automatiquement غادي يمشي récupérer le nom ديال l'élève اللي عنده 122 و récupérer le prénom ديال l'élève اللي عنده 122 et la filière de l'élève اللي عنده le matricule 122. La même chose, il a tapé par exemple 125, automatiquement il valide avec entrée, il suffit de valider avec entrée, le système il va récupérer le nom et le prénom et la filière de l'élève ou bien du stagiaire qui a le matricule 125. D'accord? Alors, la même chose pour les notes. غير taper 122 par exemple ou 123, automatiquement le système il va récupérer automatiquement la note du stagiaire اللي عنده 123, la note de l'anglais, la note français et la note de matière statistique et matière algorithme et la note de comptabilité. D'accord? Alors là, le système propose ce qu'on appelle la fonction recherche verticale. Et donc la fonction à utiliser là, il y a la fonction recherche V, recherche verticale. Le troisième tableau contient le bulletin de notes. Notre objectif est de relier entre le bulletin et les deux tableaux, tableau inscription et tableau notes. C'est-à-dire, il suffit juste de taper le matricule d'un stagiaire, par exemple 122, et de valider avec la touche entrée. Le système va récupérer le nom et le prénom et la filière du stagiaire qui a le matricule 122. Donc il suffit de taper le matricule 122, on valide avec la touche entrée, automatiquement le système va récupérer le nom et le prénom et la filière. Mais il va récupérer le tableau inscription. Et donc il a dit le bulletin, l'exemple 122, ou le tableau inscription, غادي نلقى 122 سميتو محمدي طه وتسجل في لا فيليير انفورماتيك. سميتو محمدي طه تسجل en informatique. 122 le nom ديالو محمدي, le prénom طه, هاد محمدي طه est inscrit en informatique. Donc هنايا حيت غندير 122. D'accord? On valide avec entrée le système, l'Excel. Il va récupérer, il va s'occuper de ça. Donc systématiquement, il va récupérer automatiquement le nom, la filière et le prénom automatiquement. Et la même chose pour les matières, les notes du matière. Les notes du matière, je nous ai dit.
les notes des matières 122 الا مشيت لو طابلو نوت اوتوماتيكمون غادي نلقى 122 عنده 8 في لونجلي و9 في الفرنسي و13 في لي ستاتيستيك و14 في لي زالغوريثم و8 في لا كونطابيليتي. اذا هنا غادي يجيب هاد لي نوت هنايا داكوغ. اذا هنا اكسل اشنو كيبروبوزي؟ كيبروبوزي علينا لا فونكسيون recherche V. هنا سكون فا utiliser on va utiliser هنايا la recherche V, la fonction recherche V, recherche verticale. Donc هاد la recherche verticale قبل ما نستعملوها كاينه une contrainte à respecter. كاينه واحد l'étape on doit passer par l'étape 1. شنو هي l'étape 1؟ l'étape 1 هو نمشيو نسميو on doit nommer quoi؟ on doit nommer les tableaux. هادوك les tableaux اللي غادي نريكوبيريو فيهم les données. Donc la première des choses à faire, faites attention. La première des choses à faire est de nommer quoi? Et de nommer les tableaux hein, qui contient les informations, les données à récupérer, les données à afficher dans mon bulletin. D'accord? Alors, les données fin كاينين في le tableau ou bien la feuille inscription. La feuille inscription, d'accord? Le tableau, on va l'utiliser. هنا فين غادي نريكوبيريو les données. Donc اشنو غادي نديرو؟ غادي ننميو غير هاد لا بارتي نوار. داكوغ هنا درت هاد لا كولور نوار بور لا ديستينغي على لي تيتر. داكوغ الوغ لي تيتر بالنسبه لينا اون فا با لي ريكوبيري. دونك غادي تجي دير لا سيليكسيون ديال لو طابلو ديالك. داكوغ وتكليك افيك لو بيان سور كاين بليزيور ميثود مي لا ميثود لا بلو سامبل اي دو كليكي افيك لو بوطون droit. ها ensuite عندنا لو ميني كونتكستويل s'affiche. On a une fonction, l'option nommer une plage. Donc, nommer une plage, une fenêtre s'affiche, et là, je tape un nom. Un nom, bien sûr, qu'on a la signification. Donc, il y a des contraintes à respecter. Le nom, c'est qu'on fait un espace. Par exemple, on va dire tableau, espace et stagiaire. Donc, là, il faut éviter les espaces. Il faut éviter les accents, les apostrophes. مثلا غادي دير طابلو ستاجي en fait tableau l'élève ou bien liste des élèves ou bien ainsi de suite. D'accord? Alors là il faut éviter d'accord les accentués, les apostrophes et les espaces. Par exemple هنا غادي نسميو هذا tableau stagiaire et je valide avec entrée باش عارف بان هذا لو نو خداه اكسل بار كونسيديراسيون اوتوماتيكمون تافيش هنا. دونك لو نو يسافيش يسي في هاد لا بار دادريس. سا فو دير هنا لو طابلو ديالو او لو طابلو ديالي اي نومي ها ستاجيير. دونك هاد لا زون هادي نومي ستاجيير صافي. دونك اون باس لا فوي نوت. لا فوي نوت اشنو فيها؟ دونك فيها لي نوت. هنا غادي ندير لا سيليكسيون. جو دوا سيليكسيوني la partie toujours noire, ça veut dire les informations à récupérer. Et là, il faut éviter de nommer les titres. D'accord? On nomme tout simplement les données. Donc, il y a la sélection. C'est pour cela que la sélection de la partie noire. Tout simplement, de la même manière, je clique avec le bouton droit, nommer une plage, et je tape un nom. Par exemple, note. Bien sûr, note. Bien sûr, il faut éviter l'espace. ما نديرش مثلا note espace stagiaire. ما نقدرش ندير un apostrophe. D'accord? L apostrophe. L'élève par exemple. D'accord? Bien sûr, je peux pas nommer les chiffres. نعطي les chiffres comme nom. مثلا نسمي par exemple هذا le tableau 1 ou 2 ou 3 ainsi de suite. هنا كنعطيو دي نون اللي عندهم واحد لا signification, des noms significatifs. عادة ما تيكونوا liés avec le tableau. Donc, une relation directe avec le contenu du tableau. Et là, j'ai mes notes. D'accord? Pourquoi? Parce que tout simplement, le tableau contient les notes. Et je valide avec OK. نفس الشيء de la même manière, غادي نمشي لهاد لا زون وغادي نشوف واش سميت مزيان لي طابلو ديالي. Ça veut dire هاد لو طابلو سميتو note et le tableau précédent ou bien le tableau inscription سميتو stagiaire. Bien sûr, il n'y a pas une différence entre le majuscule et le minuscule. Là, bien sûr, c'est la même chose. Ça veut dire il a tapé le nom note majuscule ومشيت la recherche verticale واستعملت note minuscule. يعني ما يكونش شي مشكل
puisque ça veut dire vous n'êtes pas obligé de respecter ce qu'on appelle la casse. Vous n'êtes pas obligé de respecter la casse. Quand on dit le respect de la casse, ça veut dire il laisse miti majuscule, et là vous devez utiliser le nom toujours en majuscule. Il n'y a aucune différence. Il laisse miti une note majuscule, ou la partie recherche verticale ou note minuscule, mais il y a un problème. D'accord? Alors, si je clique dans le vide, on va dire la sélection, hein, automatiquement, غادي يمشي غادي نلقى هنا نوت لا ميم شوز بالنسبه للانسكريبسيون. اذا سمينا لي دو طابلو اللي غادي نريكيبيريو فيهم لي دوني، بقى لينا او نيفو دي بيلتان نسميو لا كاز اللي غادي نبدا نطابيو فيها لي كود. هنا ماشي لي دو كاز، لا كاز اللي غادي نطابيو فيها لي كود او بيان لي ماتريكول. صافي؟ دونك هنا غادي نكليكي بنفس الطريقه بوطون دغوا نومي ان بلاج وغادي نعطي le nom مثلا matricule. Je vais taper tout simplement mat puisque juste un exemple tout simplement. C'est bon? Donc هنا غادي نعطي un exemple 122 وغادي نجي هنا نبدا نطابي لا ريشيرش. لاحظ واحد القضيه، واحد لا رومارك لا اون بتيت رومارك في انسكريبسيون. هاد لي كولون تنديروا لا نيميروتاسيون دي كولون. Ça veut dire la colonne اللي فيها النيميرو de stagiaire c'est la colonne 1. إذا la colonne 1. Là, c'est la colonne, la première colonne, colonne numéro 1. CTRL Z. Donc, elle dit la colonne numéro 1. Elle dit la colonne numéro 2, la colonne numéro 3 et la colonne numéro 4. C'est bon. La note, la même chose. Maintenant, la première colonne, toujours, qu'on a la numérotation 1, 2. Vous n'êtes pas obligé de faire ça. Il est juste pour mieux comprendre l'adresse de chaque colonne. Donc 4, 5 et 6. Ça veut dire هنا ماشي ضروري باش تكتبوا هاد 1 و 2 و 3 و 5 و 6. غير هنا باش نبين لكم la numérotation, le numéro de chaque colonne. Donc غادي نمشي للبولتان دو نوت. Donc هنا إلا رجعت l'inscription, le nom est situé dans la colonne, non, le nom qui est la colonne 2, numéro 2. Alors, là, on tape toujours une fonction en Excel. On doit commencer par égal reçoit recherche. D'accord? Je tape recherche V. D'accord? Mais par la suite, on a la différence entre recherche et recherche horizontale H et recherche verticale. Pour le moment, l'objectif de la vidéo, c'est de découvrir la fonction, l'utilité de la recherche V. Donc, je dire la recherche V, d'accord? Et je tape là le nom de la cellule. Ou bien cliquer là. Donc, on l'a nommé mat, point virgule. Donc, point virgule. Et là, l'instruction en ordre. J'ai donné une instruction à ma machine ou bien à mon système d'effectuer une recherche verticale. Et là, bien sûr, il y a un dialogue entre en tant qu'utilisateur et le système. Il excelle. Et là, l'ordre, une instruction pour effectuer une recherche verticale. Bien sûr, il y a la question indirectement. قال لي غادي نمشي ندير لا ريشيرش اوكي مي غادي نتبازا على كل انفورماسيون علاش غادي نقلب هنا كنعطيه واحد لا ريبونس هنا اون ريبون تنقول له خذ لو كود ولا لو ماتريكول اللي غنطابي لك في لا سيلول مات لاحظوا هنايا راه مات جي ايكري مات ça veut dire tu vas récupérer le code tu vas effectuer une recherche tout en se basant sur quoi sur le code سيزي في هاد لا سيلول هاد لا كاز هادي اللي سميناها مات. اذا لو سيستيم عطيناه في الاول لوردر وبدا داخل معنا في لي كيستيون ريبونس. عطينا لا ريشيرش ان اوردر ان انستركسيون باش يدير لا ريشيرش. هنا il nous a posé une question indirectement. il nous a posé une question indirectement. بيان سور نتوما راه ما غاديش تسمعوها. قال لك هنا لو سيستيم بغيتي ندير لا ريشيرش اوكي مرحبا ولكن علاش غادي نعتمد في هذيك لا ريشيرش
شنو تنعطيه؟ تنعطيه اي ريبونس، تنقول ليه سير خذ اي حاجه، اي كود اللي عطيتك في هاد لا سيلول مات، داكوغ، خذ هذاك الشيء اللي عطيتك في هاد لو كود في هاد لا سيلول مات. باغ اكزومبل عطينا 122 يبدا معاه 122 بوان فيرغول، تيقول لك انا خديت هذاك الشيء، انا عارف فين غادي ناخذ، منين غادي نريكيبيري هذاك لو كود اللي غنتبازا عليه في لا ريشيرش ديالي، داكوغ. هنا كيعطيك لا دوزيام لا دوزيام كيستيون او بيان لا كيستيون سويفونت. لا كيستيون سويفونت شنو هي؟ فين غادي يدير لا ريشيرش، فين غادي ندير انا لا ريشيرش، فين غادي نقلب. هنا غادي تصيفطوا بيان سور لو طابلو اللي فيه لي نون، لو طابلو اللي فيه لي نون اشنو سميناه او دي بي؟ سميناه ستاجير. دونك غادي دير ستاجير. لاحظ هنا كدير لا سيزي سكون ابيل لا سيزي سيمي اوتوماتيك. لا سيزي سيمي اوتوماتيك il suffit de taper ST, il suffit de taper ST et le système qui a affiché le reste, d'accord, bien sûr le mot point virgule. Donc هنايا double clic point virgule, d'accord. هنا عطيناه مات، ça veut dire غادي تبازا في لا ريشيرش ديالك على لو كود اللي طابيت في لا سيلول مات بوان فيرغول. فين لو طابلو اللي غتقلب فيه؟ غتقلب في لو طابلو ستاجير. لو طابلو ستاجير هنا تيقول لك وصلت لو طابلو ستاجير وبريسيزي ليا لا كولون اللي غادي ندير فيها لا ريشيرش. هنا غادي نعطيه لو نيميرو د لا كولون، لو نيميرو د لا كولون اللي فيها لي نون. لو نيميرو د لا كولون اللي فيها لو نون سي لا كولون 2. Donc la colonne 2 et je ferme la parenthèse et je valide avec entrée. Pardon, c'est une erreur. Donc F2, donc هنا 2 et je ferme la parenthèse. Et là l'arton, هنا il a récupéré Mehmedi. Donc هنا نعاود نعطيها une autre, bien un autre matricule, une autre instruction, bien un autre matricule. Si je tape 123, donc automatiquement si je valide avec entrée غادي يمشي يجيب حميدي. دونك حميدي الا مشيت هنا غادي بور فيريفي غادي نلقى بان 123 جوستومون راه هو حميدي. الا عطيتو 129 باغ اكزومبل هنايا الا عطيتو 129 غادي يعطينا جودار. جودار الا مشيت جوستومون 129 جودار. دونك pour mieux comprendre on va appliquer la même chose على لو برينون. داكوغ. الوغ غادي نمشي نذكروا واحد الحاجه، واحد لاستيس، هو انسكريبسيون لي برينون في كيل كولون؟ لا كولون 3. دونك في لا تروازيام كولون حنا درنا لا نيميروطاسيون باش نعقلو. اذا غادي نجي لو بيلتان دو لا ميم مانيير، غادي نطابي لا ريشيرش فيرتيكال تساوي غوسوا ريشيرش في. داكوغ. هنا vous n'êtes pas obligé de taper la recherche هنا حيت هي كدير ايكال ريشيرش. كاين سكون ابل تنسميوها لا سيزي سيمي اوتوماتيك. دونك باش ما نغلطوش في هذيك ريشيرش غير كنطابي لي 3 بروميي اون فيت كاركتير ار او سي اش ولا ار او سي، غير تبان تندير دوبلو كليك. داكوغ. لا ريشيرش في هنا غندخل عاوتاني في لو ديالوج اللي قلت لكم افون في لو نون، غندخلو مع لو سيستيم في ان تو بتي ديالوج. داكوغ. شنو هو هاد لو ديالوج؟ غادي هو عطيتو اون انستركسيون باش يدير ريشيرش اوتوماتيكمون راه غادي يطلب ليا علاش غيعتمد جو في effectuer la recherche, je vais rechercher. Mais شنو هي l'information? Je vais me baser sur quoi? Je vais me baser sur quoi? هنا غادي نعطيه، غادي نقول ليه غادي تاخذ لو كود اللي غنعطيك في هاد لاكاز. هاد لاكاز شنو سميناها؟ سميناها مات. داكوغ. بوان فيرغول. اذا هنا غادي ريكوبيري لو كود ou bien le matricule اللي عطيتو في هاد لاكاز nommé qu'on a nommé. حنا نوميناها avec un clic avec le bouton droit, on a cliqué avec le bouton droit nommé une plage سميناها مات. اذا بوان فيرغول هنا غادي يعاود يعطينا لا كيستيون سويفونت. داكوغ. شنو هي هاد لا كيستيون؟ غايقول لك انا صافي عرفت منين غادي ناخذ لو كود، غادي ناخذ اي حاجه حطيتيها ليا في هاد لاكاز ماتريكول مات نومي مات وغادي نيفيكتيو لا ريشيرش. مي عطيني لو طابلو، tu vas me donner عطيني لو طابلو لا ديستيناسيون سكون ابيل لا ديستيناسيون. غادي نقلب فين؟ اين طابلو فين غادي نقلب؟ هنا غادي نصيفطو لو طابلو اللي فيه لي برينون. لو طابلو اللي فيه لي برينون هو سميناه ولا نومي ستاجير. دونك غادي ندير ستاجير. Bien sûr, je ne suis pas obligé
de compléter la saisie. Et il se fait يبان le mot ou bien le nom اللي عطيت le tableau. غادي ندير double clic. Ensuite point virgule. هنا غادي يعاود يعطينا لا كيستيون لا ديرنيير كيستيون. شنو هي؟ تيقول لك مشيت راه خديت هذاك الشيء اللي عطيتيني في هاد لا سيلول مات. هاد 129 ولا 125 ولا 122 على سولون لو ماتريكول ديال لي ليف اللي بغيت نصاوب ليه هذاك لو بولتان هذاك الرولوفي دو نوت. داكوغ. هنا خدا مات بوان فيرغول مشى لو طابلو ستاجير. حيت وصل لو طابلو ستاجير il lui faut quoi? Il lui faut la colonne اللي فيها les prénoms. La colonne اللي فيها les prénoms, c'est la colonne, la troisième colonne. Donc je tape 3 et je ferme la parenthèse et je valide avec entrée. غادي يجيب عمر. هنا ندير une petite vérification. Si je passe le tableau inscription, غادي نلقى بأن 129 سميتو جودار عمر. هادو bien sûr les noms, c'est juste des exemples. D'accord. يسمح لنا شي واحد إلا عطينا السميه ديالو ولا شي حاجه. C'est juste des exemples. D'accord. Alors, il a dit par exemple 123, automatiquement, غادي يجيب حميدي عبير. Si je mets 126, d'accord, automatiquement غادي يجيب فهمي طارق. إلا مشيت غادي نفيريفي غادي نلقى فريمون راه 126 عنده فهمي طارق et inscrit en comptabilité. Donc هنا غادي نكملوا لو بيلتان ديالنا. غادي نمشيو لا ميم شوز نطبقوها على لا فيليير. جو تاب توجور ايكال ريشيرش في تيعطيني هاد لو ماتريكول. فين غادي يعني علاش غادي نتبازا في لا ريشيرش؟ لا ميم كيستيون. هنا غادي نقول له خذ هادشي اللي عطيتك في لو مات في لا سيلول نومي مات بوان فيرغول اي tu pars غادي تمشي لو طابلو tu pars لو طابلو لو طابلو نومي ستاجير. غتمشي لو طابلو لي نومي ستاجير بوان فيرغول وغادي تمشي ديريكتومون لا كولون باردون. ها هنا غادي تمشي لا كولون. دونك هنا عطيناه لا ريشيرش فيرتيكال. عطانا لا كيستيون لا بروميير كيستيون. غادي نتبازا جو في مو بازي سور كوا في هاد لا ريشيرش. علاش غادي نتبازا في هاد لا ريشيرش؟ هنا غادي نجاوبو. غادي تاخد لو كود ou bien le matricule اللي حطيت في لاكاز اللي qu'on a saisi, qu'on va saisir bien sûr, fais la case nommée mat. Donc tu vas récupérer le matricule saisi dans la cellule mat. Point virgule. Et là, on a la deuxième question, ou là la question suivante. Mais les 15 mat, je vais effectuer la recherche fine. Quel tableau? Fine à place. Je suis à la destination. Fine rendir la recherche. Automatiquement, غادي تعطيه le nom du tableau stagiaire. Pourquoi? Parce que tout simplement la filière هي في le tableau existe في le tableau stagiaire. Point virgule كيعطينا لا كيستيون. انا وصلت لو طابلو فين غادي نقلب. خديت علاش غادي نقلب ومشيت وصلت لا ديستيناسيون فين غادي نقلب. عطيني لا كولون فين كاينين لي فيليير. لا كولون فين كاينين لي فيليير هما هي لا كولون لا كاتريام كولون. et je ferme la parenthèse et je valide avec entrée donc la comptabilité. C'est bon. نديرو عاوتاني واحد التذكير في لا نوت. منين جيت هنايا au début جيت سيليكسيونيت لو طابلو وسميتو نوت باش كنفيريفي كنمشي هنايا. داكوغ. عقلوا على هاد لا زون. كنمشي لهاد لا زون هادي وكنشوف اذا هاد لو طابلو نوت. علاش ذكرنا لو نون دي طابلو؟ لان غادي نستعملوه في هاد لا بارتي هادي. دونك غادي نمشيو لو طابلو اونغلي في لا كولون 2 فرونسي في لا كولون 3 et ainsi de suite. اذا غادي نبداو بلا بروميير فيليير en fait la première matière. اذا غادي نجي هنا ندير تساوي recherche في. داكوغ. هنا توجور عطيناه ان اوردر لو سيستيم باش يدير ان ريشيرش. هنا غادي بيان سور غادي يعاود يعطينا لا ميم كيستيون. بغيتي ندير لا ريشيرش اوكي نعطيني شنو هي لانفورماسيون. فين غنريكوبيري لانفورماسيون sur laquelle je vais me baser pour effectuer هاد لا ريشيرش. هادشي اللي طلبتي مني. هاد لا ريشيرش اللي طلبتي مني شنو هي؟ منين غنريكوبيري لانفورماسيون اللي غنعتمد عليها باش نمشي ندير لا ريشيرش نيفيكتوي لا ريشيرش ديالي. تتقول لي خذ هادشي اللي كاين في هاد لاكاز هادي. هاد لاكاز اللي هي
مات. اذا حيت تعطي مات هو اوتوماتيكمون كيعرف لو سيستيم فين غادي يمشي، اين كاز فين غادي يمشي، حيت هاد لاكاز اللي سمينا حنا مات. اذا كياخذ هاد الشيء اللي عطيتيه في لو ماتريكول نابورت كيل ماتريكول 128 127 انسي دو سويت. داكور تياخذ تيريكيبيري هذاك لو ماتريكول سيزيف لا سيلول مات بوان فيرغول تيعطينا لا كيسيون سويفونت. تيقول لك سيل فو بلي فين غادي نيفيكتي لا ريشيرش. دابا راه عرفت منين غنريكيبيري الماتريكول، ولكن عطيني لا ديستيناسيون، عطيني فين غادي نقلب ندير لا ريشيرش. اوتوماتيكمون غادي تعطيه فين غادي يدير لا ريشيرش. هو لو طابلو كي كونتيان لا ماتيير لي ماتيير بيان سور ما غاديش تصيفطوه لو طابلو اللي سميناه ستاجير. علاش افوترافي؟ جاوبت مزيان. علاش افوترافي؟ علاش افوترافي ما غنصيفطوش لو طابلو اللي فيه اللي سميناه ستاجير؟ تو سامبلومون جو سي با واش جاوبت مزيان ولا لا. دونك حيت الا كنت معايا اون كلاس غتكون هضره واحده اخرى. دونك مي ما عرفتكم واش جاوبتوا او لا. بيان سور ماشي مشكل. اذا علاش ما خصناش نصيفطوه لو طابلو ستاجير؟ لان لونجلي ما كايناش لو طابلو ستاجير. بار كونتر لا ماتير لي ماتير كان في لو طابلو اللي سميناه نوت. داكوغ بحال هاد لي نو هادو نقدروا نكتبوهم في شي ان بلوك نوت باش نعقلوا عليهم. اذا مات عطيتو غيريكيبيري لو ماتريكول في لا سيلول نومي مات و غيمشي لا ديستيناسيون لو طابلو نوت بوان فيرغول. شنو هي لا كولون؟ هي لا ديرنيير كيستيون اللي غيسولنا عليه لو سيستيم. دونك شنو هي لا كولون اللي فيها لونغلي. دونك لا كولون اللي فيها لونغلي هي la colonne numéro, je pense, 3. Et je ferme la parenthèse et je valide avec entrée. Et dans 13, ندير واحد une petite vérification pour mieux comprendre باش نفاليدي les données ديالي. إذا l'onglet كاينه في 2. إلا لاحظتوا راه جاب 3. إذا غادي نرجع هنا ماشي 2. دونك هنايا il suffit دير دوبل كليك ولا دير غير F2 لا touche F2 وغادي تموديفي. دونك هنا سي 2. هنا 12 لو 127 اللي هو فهمي طريق اللي مسجل انسكري في لا فيلير كونتابيليتي جاب في لونغلي 12 12. غادي نمشي نفيريفي. غادي نجي هنا غادي نمشي ل 120 126 ياك. هنا غادي نمشي ل 126 وغادي نشوف اشنو جاب. اذا جاب في لونغلي 12. اذا يعني سي جوست. غادي نمشيو فرونسي. اذا غادي جو في ميتر ايكال دو لا ميم مانيير ريشيرش في. مي افون سي فو بيرميتي غادي نمشي لا نوت وغادي نشوف الفرونسي فين كاينه. الفرونسي كاينه في لا كولون 3. غادي نجي ندير تساوي غوسوا recherche V. Je ne suis pas obligé de compléter la saisie de la fonction recherche V. Il se fait juste deux clics et double clic. D'accord? Toujours la même question. Je vais effectuer la recherche. Vous m'avez donné un ordre, une instruction la recherche pour effectuer une recherche. La cellule, la case, l'endroit, l'emplacement. منين غادي récupérer le code ou bien le matricule ou bien l'information sur laquelle je vais me baser pour effectuer la recherche. هنا شنو غتعطيه؟ غتعطيه la cellule غير le nom de la cellule. D'accord? Le nom de la case ou bien de la cellule اللي غادي يبدا نطابي فيها le code ولا le matricule et les stagiaires اللي هي on l'a nommé au début math. إذا tu vas récupérer عطيتو la réponse هنايا قلت لي tu vas récupérer le matricule يعني à partir من la cellule math point virgule. هنا كيعاود يعطيك لا كيستيون سويفونت تيقول لك فين غادي نقلب. اعطيني لا ديستيناسيون. بغيتي ندير لا ريشيرش مي فين غادي ندير هذيك لا ريشيرش؟ اعطيني لو طابلو فين غادي نمشي نقلب حيت عنده بليزيور طابلو. في هذا ليكزومبل بيان سور كاينين دو طابلو مي على حساب لو ترافاي ديالك على حساب لاطاج ديالك في لا سوسيتي ديالك في لو بيرو ديالك بيان سور tu peux adapter si vous voulez هاد ليكزومبل اي حاجه اللي انت يعني تتلقاها اللي تناسب لو ترافاي لاطاش اللي عندك في لو بيرو ديالك في لا سوسيتي ديالك انسي دو سويت. داكوغ. اذا هنا مات بوان فيرغول غادي نصيفطو بيان سور ما غاديش تقولوا لي ستاجير
حيت فرونسي ما كايناش لو طابلو ستاجير. هذاك لو طابلو اللي فيه فرونسي سميناه نوت. اذا غادي نجي ندير لا نوت وندير بوان فيرغول وغادي نمشي هنا عطيناه لا دوزيام ريبونس ou bien la réponse de la deuxième question. هنا on a spécifié la destination. هنا غادي نعطيوه لا كولون bien sûr غنعطيوه plus de détails. غنعطيوه لا كولون اللي فيها la langue française, la note de la langue française. هنا il y a 3. إذا je vais mettre 3 et je ferme la parenthèse et je valide avec entrée. Bien sûr دير واحد لا فيريفيكاسيون غادي تمشي لو فرونسي. bien sûr اللي عنده 128 نشوف شحال جاب. واش جاب في فرونسي 13. دونك غادي نجي هنا جاب 13. لي ستاتيستيك في 4 غادي نجي ندير لي ستاتيستيك في 4 toujours égal recherche V. D'accord, maths, point virgule. Donc je vais la question maths, d'accord. Je ne vois maths et tu vas récupérer le code, bien le matriculaire en attaque comme par exemple 126, c'est 26 ici il fait la case nommée maths. Et donc tu vas récupérer le matricule saisi dans la cellule maths, point virgule. Là, il vous pose la question suivante. La deuxième, la question suivante, je vais atteindre la destination. Fin radin dire la recherche. Atteindre le tableau, le nom du tableau. Fin radin directement dire la recherche. باش نقدر récupérer l'information bien la note. إذا هنا ما غاديش نعطيو stagiaire mais غادي نعطيو toujours on est dans le tableau note. إذا je vais mettre note point virgule. غادي ندير la colonne qui contient la note de la matière statistique. Il y a la quatrième colonne. Je vais mettre 4 et je ferme la parenthèse et je valide avec entrée. Bien sûr, là, vous pouvez glisser, mais je déteste l'astuce de glisser. Je glisse là, et affiche le signe moins en fait plus en noir pour la reproduction de la même fonction. S'il s'agit de la même fonction et je veux la reproduire, je glisse tout simplement. حيت كيتافيش هذا لو بلس جو غليس حتى لا فان ديال. مي هنايا بور ميو كومبروندر جو بريفير انكم تعاودوا لا سيزي. داكوغ دونك غادي تعاود لا سيزي ديال لا فورميل. دونك تساوي من بعد ان شاء الله محيت تفهم مزيان لا فونكسيون ديك الساعه غادي تجلسي كما بغيتي. اذا ريشيرش في لوردر هنا عطينا لانستركسيون باش دير لا ريشيرش اوتوماتيكمون غادي يعطيني يطلب لي لا كاز فين غادي نقلب la recherche, fin récupérer l'information sur laquelle il va se baser pour effectuer la recherche. Là, je vais lui donner la cellule ou bien le nom maths, point virgule, le tableau qui contient les notes nommées notes et point virgule, la colonne qui contient les algorithmes, c'est la colonne 5 et je ferme la parenthèse et je valide avec entrée. Bien sûr, on va dire la vérification 126 نشوف شحال جاب les algorithmes. جاب 17 غادي نجي هنا خصني نلقى 17 غادي نجي هنا ندير تساوي نفس الشيء بقاتني هنا واحد لا كولون او بيان واحد لا نوت سي ريشيرش في مات point virgule. Toujours la question maths, tu vas récupérer le matricule, les rangs sont la cellule nommée maths, ou radit tmchi le tableau nommé note, point virgule, ou radit tmchi la colonne, la cinquième colonne. Pourquoi? Parce que tout simplement la cinquième colonne contient la note de la matière comptabilité. Et dans 17, radin directement, plutôt 6. Là, radin dire la correction. C'est pour cela que les com de préférence notez هذاك الشيء في واحد البلوك نوت حداك ان ستيلو واحد البلوك نوت وغتنوطي لي كولون اي انسي دو سويت باش ما يكونش شي ايرور. دونك هنايا 6 دونك غادي ندير 6 et je valide avec entrée غادي يعطيني لا نوت. دونك هنا سالينا لا ريشيرش فيرتيكال. الوغ هنايا الا درت 129 اوتوماتيكمون سا شونج. الا درت 120 22 اوتوماتيكمون محمدي انفورماتيك ولا مشيت غادي نلقى بان هاد لي نوت هما هادو. دونك لي نوت ديال مسيو اللي مسيو محمدي طه انفورماتيك 8 19 8 9 13 دونك 8 9 13 14 8 هيا دونك 8 دونك اللي هو
22 نجي هنا 122 محمدي طه انفورماتيك 122 جاب 8 9 13 14 8 انسي دو سويت. اذا نتمنى انكم استفدتوا شويه في هذا التيتوريال.